Hallelujah. Pakai apha in, tuni chana damna eipeu hatchungnung i Pau Pathen thangvah in um hen. Kum li dona vannoi kitetna napan, ijat ham khat napan diu katahsan in. Kei jong hi kana pengthah til a chu football peh hi chonset ahi ta kana khan ahin. Tua hi Olympic janhi a chu kavet ahi. Kakhovah kei in founder pun thusei ding ahi tile, laiya kakitun khovah le. Kei jong le Pathen in eipui dan u hin tin, akidang mong mong in, janhi vang chu, kei vang chun nom kasa be pon, kapanpi ho chu athem pouvin. Amin vang seida tange, ana jachat uvin te. Themmo kasa lheh jeng uve. Ipi hijongle, Pathen thu ana sim u tin, Pathen thu mama in ana kihoulim u hitin. Taona ni vei inei diu ahin, tunia kalungthim a um jing. Luke bung 10 chang 38 a pat 42 kahin simdoh ding, chua kona hi ini houlim diu ahin. Bible choi hon na veu hitin. Hin sim pai jeng nge. Chuin acheu le ama kho khat a alut in, chuin amin Martha atiu numei khat in a alhunsah in. Chule amanu chun Mariam kiti sopi khat aneiyin, amanu jong chu Pakai keng khophang bula atouvin, athu angaiyin ahi. Martha vang chu lhacha len apangin, akisalal lheh jengin. Chuin ama henga ahungin, Pakai, kasopinun keima jeng lhacha a eichanglha hi ima nagel lou ham? Hijeh chun eikithopi dingin solin, ati. Ahin Pakaiyin adonbut in, amanu jah a, Martha, Martha, nangma thil tamtah ngaito a lunggim nahi. Ahinla ngaichat akhoh chu khat seh bou ahi. Ijeh inem itile, Mariam in chuche aphalai chu akilhen ahitai. Hichu ama a kona kilahpeh lou ding ahi, ati. Pathen in athu isim u chan cheh uva dingin phatthei boh tahen. Hiche chungchang thu a hin i kihoulim diu ahin. Bible a ilut masangin atahtah thusim khat ihet thei nadiuvin gasei inge katin. London khopi a hin mi hausa tah khat achengin, ahile mi khat hi akivah in ahile, akale lamin chonset tampi ahin bol tan, ajona in mi khat ahin that tan, achainan ama hi America gam a jamin, detective ho loiyin mat dingin agahol uvin ahile, ama jam ajamin, agamla cheh cheh in ajamin, chuteng le, ahile, ajo jona hin athi kha tan ahi. Ahile, hitobang hin ivet ahile, ajam, ipi jeh a ajam ham iti ahile, amitha jeh a ajam, hichepa hi. Ahinla, ipi jeh a police hon adal uva, agamat got u ham ti ahile, anu le apa hung thi ahin. Ama hi chaga ahin, apa gou chu alo ding ahi, aganungpui got u ahin. Ahile chu chu ahethem pon, ajam ajam in ahile achaichaina athi lo ahi. Hitobang hin eiho nam mite jong hi, Pathen in vannoi mite hetthei a, tahsa le lhagao va, nanam u katun ding ahi, ahiloule kachoisang ding ahi, tia eitun u ahin, eitun got u ahin. Ahinla tunin gasei leng, amin vang seipong katin. Hou lamkai ho, pastor hon ahethem pouvin. Mi tampi hi ajampi uvin. Jamlih dingin aum uvin ahi. Kangaito ahile, hiche hi, tuna, London khopia hitabanga mi that kha pa, apa gou lo dinga anung kou uva aman hethem louva ajam tabang ahi, tin kagel in ahi. Ajeh chu pastor tamtah in milham ho ajampi uvin ahi. Hijeh chun hung jam lih kha diu ahin, pohnat um lheh jenge sopite ho. Hijeh chun tunin kangaito ahile, hiche hi hetkhel ahin, tengle ngaito phau hitin, ijamnau hi ipi jeh a jam ihiuvem, ti hi gelpha leu hen ti hi kaga seinom ahin. Gal kipat til chun pastor ho toh kaha kinelna pen chu ahile, hou lamkai ho toh. Thil dang ahipon, Pathen in hilai muna ahin sol vantil gilou ho thu ahi. Gal hung um ding ahin, nanam mipiu hi nikhat nini kah a nathi diu ahi. Nathisan u longkang ding ahi, tia thupeh a hung laiyin, ahiloule ihung seipeh lai uvin, hethem louvin tamtah i um uvin. Ahile ken kasei chu ipi ham itile, aman ahung sei chu gal um ding ahi, na Pathen koma taovin ati hi. Kei koma taovin ati, ati poi. Sei jong asei kha poi. Kei koma taovin lang keiman napanpi uvinge ti jong asei kha poi. Kei neihouvin ti jong asei kha poi. Tuna nachung uva gal hung um ding ahi jeh chun, tuni na Pathen u nahuhhing theipa koma taovin, Pathen nahuhdoh thei u ahi, ati ahin. Ipi aset nom am? ABC ahiloule, kom khat in sei jongle, kom khat in taovin na Pathen koma tile, dih mong mong ahi kati a, kana ha kinel pen u ahi. Hoilai in sei jongle, tunin Pathen in aman nom nom aman thei ahin, tuna information imu ahile, tunia hi Pathen ihoupau koma chu itao chu, ipi aset nom am ti hi, kana sei masat pen ahi. Ahinla nom pouvin, Koupuru nahouve, Shiva nahouve, adu ada tiuvin, keihon Koupuru kahou kha pouvin, tengle Shiva jong kahou kha pouvin. Tuna Pathen eingailu pau bou koma hi tao kahiuvin, koima dang koma katao pouvin ahi. Hung un, nangho jong natao uva ahile Pathen ihoupau chu thakhat e, ole achom ham nangho hai, kati e. Ahile tuni hin, kei koma taovun ati lou jeh a chu, tunia Pathen koma itao uva ahile, Pathen in ama kamchang tah a eihung houpiu, eivil nau hi ihetchen tauvin. Hallelujah. Tuni chan geiya ni 1055 chan Pathen in eipuiu hi ama o ijah jeh uva, aman eipui hui uva, icham uva jong lam jot talouva, aman eikithopi uva, eipui leu ahitan. Akhuti ahile, ibel pau, gal a eihuhdoh pau, chuteng le eikithopi pau, eitungdoh ding pau hi, tuna hing jing Pathen hatchungnung ahi tia photchenna imu uvin ahi. Akhuti le, eiho hi, atahsan lou ho, amuchen lou hon, thil ho ati pa hi adih lou ahi ti hi, mipin ibona ihetsa ahi. Video sema, teng le jat jat na hilai counter bol ho jong hi, abol ding mong u chu himai thei ahitai. Ajeh chu, thuphon in jong, achai kon la ngai ta jeh chun na. Alang khat a warning, warning ahitan. Tuna, ajou le kan simdoh ding ahin, akichehna khat kan sim ding ahi. Hichun tunin, nam pumpin igel ding uva pha kasah khat chu, Bible isim u hi hinna inei diu ham, ahilou le tonsot hinkem lou channa ding ham, Bible katahsan e tia Pathen hetlouna joh a inei diu ham, ahilou le sochatna dinga ihou lou ham, ilhagao dinga Pathen ibel lou ham, leiset damsung bou a dinga hi houtheina dinga ibol u ham. Seminar ho hi kavet teng le houbung lamkai hon abol u hi, soma khat jong khu tahsa lam phattheibohna dinga pe ding ahi ati bou uvin na. Mi pengthah hon soma khat ape ding ahin, tuna hi soma khat a crore crore pe jong le chun na pengthah lou ahile kana lou ahi. Mi pengthah ho chun ape ding ahin, tuna nape jeh a chu phattheiboh channa dinga nape le chun nape khel ahi. Hichun tunin, thil tamtah hasei dau hitin, tuna Luke 5 in simna uva chun, Bethany kho a ti tang kati, kho khat a tin, Martha le Miriam, ahilou le Lazarus, athi a thokit pa, amani koma chun alhungin, Ahile Martha chu ama janlen a kisa lal in. Ahile asopinu Mariam vang chun Pakai Jesu thuhil chu akeng khophang bul a touvin, athusei chu phatah in angai e ti chu ijauvin ahi, kahin simdoh tan ahi. Asopinu Martha vang chun Pakai Jesu koma complain abol in, kasopinun ibola lhachan natoh ana hi eikithopi lou ham, ima nagel lou ham, hin sol in atin ahi. Ama vang, Mariam vang chun lunglut tah in Pakai tonsot hinkho lou thu asei chu angai in ahi. Hallelujah. Hijeh chun achaina chu ipi thu um tam? Martha, Martha, nang hi leiset thu ahilou le tahsa thu lama hi lunggim a kisa lal nahi. Mariam vang chun tunia hi aphalai tah kilhen ahin, ama kona koimachan alahpeh talou ding ahi, ati chu. Tuni jong sopite ho, kagel a ahile, Pakai Jesu keng khophang bul a touva ngainu hi, Mariam hi, tunin aphalai kilhen kha ahitan. Tuna eiho jong hi kasei nom chu, hilai muna Pathen o ja ho hin, thildang jouse sanga ikilhen u hi aphalai tah ahitai kati e. Adang ipi sei diu ma? Mariam banga hi aphalai tah chu ikilhen u ahi khan ahi. Midang in vang hethem pon, chuteng le insung mi koitobang ham khat jong hiche lai hi ahethem pon ahi. Alhengkhel uvin ahi. Ipi jeh a ham ti chu jou teng le abanban in seinau te. Ivet a ahile tunin aphalai tah kiti hi tuni hiche Pathen in eivil ding teng ule, akamchang a eihoupi ding teng ule, atahsan ho, kachate ho ati tan, ilai lah tauvin, thugu eiseipeh kit tauvin, teng le kachate vil dinga hung kahitai ti ho asei jin, chuteng le ache kon teng le min totna nei jongle tunin ven, kahung vil kit ding ahin, hettohsah a Gabriel kahin sol kit ding ahi ati ji chu. Ngailutna, hiche kamchang maimai jong hi iti kipa um hitam. Hallelujah. Pathen ama tah toh kihou thei hitauve. Hung viral kit ve tana. Atahsan lou jeh uva, ahetchet lou jeh uva. Ipi jeh in eihon kija ta, eihon a-o kihe ta. Ama ogin, ngailutna ogin kiti hi aman ahinna pumpi eipeh u jong kimuchen ta. Akhuti a le koiham hiche asei lep ding ana. Tuna atahsan ho chu, tunia hi, la kona hi, mang talou ding ahi. Lhen ding dol ikilhen u ahin. Tuna vannoiya thil tamtah lhen ding aume, ahivangin hiche chu lasting lou ding. Tonsot a dai lou ding ahi. Hijeh chun tunia ilhen u hi lhengkhel pouve. Genesis bung 45 chu ivet a ahile chang 20 chu sim leu chun, na thil keu changseu it hih uvin. Ajeh chu Egypt gam pumpi a aphalai tah chu nangho ahitai. Hallelujah. Angaito le o, Israel chate, Jacob chapate lah a Joseph, amuda pen u amang nei jeh a, thil hung lhung ding vision anei pa. Ahile a u ten athang thim uvin, asangkhol chol akhuipeh jeh jong athen uvin, aho uvin. Ahile kokhuh a alehlut uvin athi dingin. Ahilou le Ishmael mi ho koma ajodoh uvin. Ahilou le tha dingin nasatah in, kahet khel lou le Simeon ho bang chu hapan a pang ahi a, a upa ho loi. Ha kikum a, ha kikum ahi. Joseph thadoh ding hi Simeon hi hapan ahi. Ipi jeh ham tia le, tunin asopipa chu tunia athangthip ahi. Phat khat teng le, nangho chunga, keiho chunga vai nahom ding chu iti thei ding ham? Thatdoh u te ti chu. Tunin kangaito le, o, asopipa u Egypt gam a Pharaoh bantah a pan phat in, tunin vana le angsunga amaho kisurrender uvin, hichea ni thum chu lock up a chu koi um a, Simeon hilou vang. Na, asopipan ahet chu, achunga engset abol chu, asuhgim chu. Hallelujah. Kangaito le, o, ni thum sung kah a, asopipa Benjamin chu anpui dinga asei chu la. Achaina a, apa koma phatah a asei uva le, tuna athil keu jouseu hin kigon uvin lang, Egypt gam a gam phalai Goshen gam chu nangho a ahitai ti peh u. Hallelujah. Na thil keu jong it hih uvin, aphalai tah chu nangho chan ding ahitai. Tunin jong eiho nam mite lah a hilai tahsan ho hi aphalai tah chang hitauve. Hallelujah. Sopite, gelchen u hite tuni hin. Ipi ham nangin choice? Ipi ham nadeilhen? Leiset a damsung hi phat sot lou ding ahi. Ahinla nadeilhen chu ipi ham? Sum ham? Loupina ham? Kichoisangna ham? Hichu nalhen nalai ding ham na? Aphalai tah chu Pathen ngailutna hi lhen ding ahi. Hichun ivet a ahile, tunin, sopite ho, lasempan aseina hi, Pathen cha ihiu hi, ivangpha uve, Christan eimin vona. Kipana kimchan natoh ahi ti chu la. Tuna ana itoh uva, ama koma itao uva, inam pumpi dinga, lhagao mang le igam ding le inam dinga itao hi, tuna hi anatoh chu Pakai lunglhaina ahi. Hijeh a chu ibol u ahi. First Peter bung 2 chang 9 isim a ahile, nangho nam lhanchom, leng thempu, vaipi theng, ama a atum a dinga lhendoh nahitauve, Pathen mite nahitauve ati, hallelujah. Tuna nam lhen theng, thempu dinga, tuna Pathen thisan a, tuna hi ordination chang hitauve, hallelujah. Tuna hi thempu chungnung khat inei uve, hi Jesu Christa ahi. Nachonsetna jouse soplha dinga ama Old Testament khanglai a genpum go thilto a chonset lhoulheng na ana um ahin, ngaidamna um ahin. Tuna Pathen amatah in, tuna athisan a, tuna hi maicham a athisan ahung to a. Tuna ichonsetnau thisan banga sandup hijongle, tonsot meikong che ding hita jongle, tuna ama thisan achoi a Pa koma, ti chu Pa ti chu mihem lamdol a hi. Aman alutpi a, ajot pai a, van khopi a dinga, tuna hi eilhatdoh u ahitai, hallelujah. Kangaito un o sopite ho, leng thempu, ahiloule thempu a pang dinga, thisan a lhat ihiuvin ahi. Ineo pouve. Deuteronomy bung 14 chang 21 chu isim a ahile, Pakai na Pathen dinga nang hi namtheng mite dinga kalhendoh nahi. Hallelujah. Tuni kal a ahile, namtheng, Israel te chu vannoi mite lah a dinga namtheng a tahsa a ana lhen ahi. Eiho vang tunia hi Pathen in lhagaova acha hi dinga Israel tia eiminsah u ahi. Pathen thangvah in umhen. Hichu ama kamchang a imu u ahi. Akhutia le tuna hi nam lhenchom deitah te. Hijeh chun tunia hi atheng dinga kou ihiuve. Namtin chitin lah dinga gospel messenger, ahiloule tunia gospel kipana thupha sei dinga lhendoh ihiuvin ahi. Akhuti le appointment Pathen in eipeh u ahitan, khutia le lhahsam ding u ham? Lhasam pou te. Bang jing u te, Pathen in eiho hi, hi nam mite hi, ipi dinga eikoi u ham? Israel te chu nam lhen theng ahitai, tahsa dol a. Jongle tunia eiho hi lhagaova deilhen, lhagaova cha hina dinga kou. Chuteng le, Pathen in vannoi mite chunga, ahiloule, ipi ham, gospel kipana thupha hilhang le dinga itun u ahin, tuna hi keima kaumnai, neisol in tia ahiloule Isai themgaovin, tuna Uzia lengpa thi kum a, keima neisol in, keima kaumnai ti banga hi. Pakai in neilhen tah jeh uva chu tuna keima kaum e, neisol tan iti thei diu hinam? Tunin Pathen in eingansena u alen e. A purpose ahiloule atup pen chu ipi ham itile, Pathen a hinna neilou ho, hinna neisah ding mopohna eipeh u ahi. Tunin phat khat tengle Pathen in vannoi lah a hi eisol uva. Ama ipi ham qualified dungjuiya, eiho lah a sei ding loi, sap gam a sei ding loi, ahiloule Negro ho koma sei ding loi, ahiloule Hindu ho lah a sei ding loi, ahiloule mi chom chom koma sei ding ahi. Pathen in tuna thao einu u ahitah jeh a chu ineo pouvin ahi. Hallelujah. Akhutia le tuna nangma thepna le chihna dungjuiya Pathen in naman tengle hichu gaso ding. Gaso dinga pansah ihiuvin, lhendoh ihiuvin, deilhen nam ihiuvin ahi. Tunin Pathen in mi jouse angailu e itiuvin. Pathen angailut nge hidem? Mi jouse dinga hung ahi, vannoi a hi. Ahivanga atahsan ho bou a dinga hung ahi. Atahsan lou ho chu themmo chang diu ahi. Atahsan ho ding bou a kouna o ja angai. Hichu Pathen kipah ahi. Tuna ajalou ho chun tunia hi, tuna hahsatna, lunggimna, huisatna, jat chom chom ahin to ding ahi ti tah chu le na. Hichu amasang uva um ahi. Akhuti le, tuni hin, Miriam in alhen hi alheng khel pon. Martha vang leiset a lunggim maimai ahin. Tahsa lamdol a lunggim maimai ahin. Akipah pon ahi. Kasopinu ibola eikithopi dinga nasol lou ham? Miriam vang hin, tunia aphalai tah lhen ding dol a kilhen ahi. Ama a kona koimachan alahpeh talou ding ahi. Tunin Pakai in aseipen lungmonna thu apeh. Hia chu Miriam chan hi tunia eiho jong ichan u ahitah jeh in Pathen in tunia hi vangbohna tampi eipeh diu ahitah jeh a chu, tunin lhasam pou tin, panla jing u tin, tao jing u tin, kalsong jing u tin, hiute ti hi kahin tep nom ahi. Ajeh chu, kahung ngai le kei jong mi hi ana lhom a chu, tuni mi umlou ding ta da o kati le, Pastor Seiboi in, ajou le hung um ding ahi ati chu. Kei chu World Cup hin kapdoh u hitam ti dan a chu. World Cup hin aval lhum u hita da o ti hi kagel man chu. Ahivangin lhadah pouve, hallelujah. Hichu hi ding ahi. Vannoi a ipi hung jongle, ipi masang uva um jongle, tunia hi, hilai a Pathen eikounau hi, tunin sumil pou te. Hilai dal jing u te. Pathen in eingansei u ahi. Tuna itao jing pou ahile, tuni i duty chu Pathen lunglhai ahi. Thildang bol dingin Pathen in eingansei pouve tu tadi hin. Pathen in phat khat teng le, tuna assignment eipeh diu ahin, ngahlel pou te, lhadah pou te. Pathen in appointment eibol u ahin, phat khat teng le kalsong dinga Pathen in eisol thotho diu ahi. Kei jong hi, ningkum a chun, Chandel lang hi, mi khat in asei, naote khat in visit hung bol in, eitiuvin. Kei, Pathen in pha asah phat le, bol nau te kati. Hallelujah. Kum tampi, Pathen na kisei phat lou hung kitong in, counseling kibol in, Pathen na kitong in, camp kibol in, taona kibol in, ahivangin, tuna hi, hilai muna, ahung kium a pat a hi, koima koma kiche talou. Ahile ipi jeh a kiche lou ham, Pathen direction kingah a chu. Pathen in eisol teng le, tuna hi, aman eisol teng le lunglhai ding, ama kithopina a nai toh vai le machal ding. Hichu Pathen provision ahi. Pathen in nakoina a um thimthim leu chun, um thimthim leu hen, Pathen in naman thotho ding ahi. Ini thi kha a jong le, khohsa pou te. Ipi jeh in, itoh man lou jong le tua, itoh chang u jong kipaman tampi vana um ahi. Hallelujah. Kisalal pou te, Pathen direction louvin na. Thil achesa thu kasei na hilouvin, keima principle kasei. Hichun tunin Pathen in eikoinau hi ihet uva, ama natong dinga eingansei nau ho hi, tuna hi mature tah a ibol teng le, Pathen in akham kham a, Pathen in mopohna eipeh ho hi implement eibolsah diu. Hichu chu, tuna aga tamtah. Abraham koma, kipaman atam atam nachan diu me ati. Hallelujah. Tuna Abraham apeh ding ho jong, tuna eiho eipeh diu. Jacob phattheibohna, tuna Israel phattheibohna chu, amahon nasan talou jeh uva, tuna nahon chang nahi tauve ti. Hallelujah. Akhutia le tuni ineo pouve, lhen ding mong mong ikilhen khah u ahi jeh in Pathen thangvah in um hen. Taona khat namang utin, Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Taona dinga kahin lhen hi, tua kahung lhun chun kalunga um khat kahin jih jing ahin. Pathen kouna o ijah jeh uvin Pathen thangvah ute. Ajeh chu aja theilou tamtah lah a nang najah chu mi vangpha nahi. Kipa thu sei utin, aja theilou ho abana hi, atahsan lou ho jouse, Pathen o jah thei diuvin taopi utin. Tengle, tunia abana hin, Pathen in nanam uva, tua kipatna hi, nao hung kijil dia avop ho hi na, mel lamdanna. Vantil gilou hon asuhboi talou ding, cherubim in aumpi ding ahitai ti chu lana. Hallelujah. Hiche mel lamdanna hin nei ding ho chu koi ham iti a le, atahsan ho bou asei chu la. Akhutia le hiche nao vop ho, tua pat a nao hin vop ho hung kijil ding ho jouse hi taopi ute. Itao diu nam, Kidang Pathen in eitun bang, eitun nom u, aman atohgon pa chu, midang hon jong kidang ahin sah ding jeh a chu, tuna hiche Pathen tohgon hi aguilhun thei jing a, Pathen in naovop ho jong damna apeh thei ding itaopi ngai chu la. Ama khut a vopsah ute. Hiche ho ding chun tao hitin, achaina kin nei kate, taona mang taute. Nu Hahat, Pathen vahchoi la, ngaitah, vangam ngaina la, kahin sah in. Van taona item khat ini che diu ahin, hiche masanga chun, chomcha na kihoulim kit u hitin, taona ahi jeh in, in chomcha cha kitilkhouna kahin bol ji ahin. Thuphon khat hin sim inge katin, tuchung latest a thuphon chun keima hina nasatah in eitongkha khat, Pathen houpina kachan khat aumin, hia chun kalung akhoi in, hiche chu kahin sim ding ahin. 20na chun, tuchunga thuphon 20na, 21, 22na, sim inge. Tun keiman kakouva hiche khela hi kakou ta, kakou nalai diu ham? Hin kou tapong kate. Aja chun ja hen. Aja lou chun ja da hen. Ahin keima vang hingjing hatchungnung napao kikhel pong ting, katin, kathupeh jong khatcha kinungtol pontin, keiman kahetpeh a, khatcha thon lou ding ahi. Ajeh chu keima kitepna hi, tunia ding ahipon, jinga ding ahipon, thaia ding ahipon, atonsotna nachung uva kakitepna ahibouve. Hallelujah. Hiche hi ga hisap leu chun, kakouna hiche, hiche khela hi kakou talou ding ahi ti chu. Hin kou tapong kate vel vel in na. Phat hi achom e tina ahi. Aja chun ja hen lang, aja lou in ja da hen ti jeng. Revelation langa koi vena le, mitheng ho chu theng jing hen, aboh chu boh jing hen ti ta chu na. Tuna hi kikhenna khat hung um e sopite ho. Thutanna hitai. Akhutia le tunia hiche o ja a hin gelkhoh ho chu mi vangpha hintin. Aja lou ho vang chu ada hi diu ahi. Hiche lah a chu nasopi jong jao thei ahi. Aja lou lah ahi. Nacha jong jao thei nalai. Naji jong jao nalai di. Nakol vu a vu but lou. Na. Akisei sei vanga hethei lou. Tonna nei nei jing. Icha inao ham, ahilou le, isopi ham. Tampi um nalai. Anina chun, ahin nangho lhendoh chate ho hi, hiche ho vaipohna le mihem sahthu hoina kikhom hih jongleu chun, nangho a pohnatna, engsetna ahilou le, nangho lhahdaina le kingaitomna in nei hih un. Nangho a keima kachengin, hallelujah. Keima nangho a um jing ding kahi, um jing ding, keima nangho a kachengin, nangho keima a um jing un. Mihem hon asahthu hoina kikhom hih jongleu chun, nangho pohnat engsetna, ahilou le nangho lhahdaina nei hih uvin ati. Jong hi kum 2 lhing ahitan, houin kamu lou nahi. Nangho nei ngailou uva. Kingailou tin, tongkhom u tin, Pathen na tong u tin, vaihom khom u tin. Ipi jongle Pathen lenggam machal dingin panla ute, ima sei hih uvin kata. Ijat vei request kabol ham. Ahivanga, ECA dan toh kitoh lou ahi jeh in ati. ECA dan chu athupi ngai ta. Mihem phudoh sa chu ipi jong, in jong bol thei chu la. Hahsa lou pia. Sem lang amaho sanga hoi jo kasem doh ding ahi. Kivaipohna jong. Nomo sah da uvin tin. Implement bol thei lou tama tam ahi constitution a khu. Tanglu ne tangkong ngol a tama tam ahi dan a khu. Ahaosa jep ho, angaidam thei uva, achaga ho, aengbol nau dan ahi. Jou kiseina jong atama tam ahi. Hichun tunin sopite ho, hijeh a chu tunia houin a kikhop khalkhal chu tunin kikhop lou ding katina ahipoi. Mi na ingailut louva imuda a, ithusim a seisei gangai chu iti kingaidam mo. Ajeh a video a dem lou le la sermon chai thei lou va. Hou upa khat chun kasei tahih ve atia. Ipi jeh a nasei lou ham, natahsan tam kati le nom kit lou e. Kum ni lang hi nang thua kiche hin, tukum keiho thua nanun ding ta, nangho joh hung uvin kati. Hichun tunin sopite ho, mihem sathu houin a kikhom hijong le chun lung lhadai hih uvin. Nangho chu kachenna houin nahiuve. Keima kachen pou ahile lung olmo hih uvin. Kagam a dinga vai kahom khompi ding nahitauve, ati chu. Boi lou, boi lou, boi naisai lou. Sum gu kinia, houin kisa ho a, kikhom hijong le khoh lou. Kin, taona khoppi kanei uva jongle, organization fund drive kabol jongle, MLA minister ho approach kabol lou. Sum theng lou neo jeh uva. Kathum ngai lou, chamon, kapan diu ti vang le chun welcome e. Keiman organize fund drive kabol lou e. Khoppi vei 17 kamang tauvin conference. Hallelujah Prayer Band. Triennial conference, biennial conference, annual conference. By faith, commitment, committed ho bou a, akipe ho bou a chu run kibol e. Hichun tunin sopite ho, Pathen houin chu nang nahin, hijeh a chu ama achen ahile, nasempa achen ahile, lungmong tah in um le chun, tunin lhadah pou te na. Abana hin, hichun nangho, kahouin theng nahiuvin, iti chana theng jing ding, iti chana kaumpi a, kapui jing ding, kachate lhendoh chu nahiuve. Hallelujah. Veuvin, melmapa natoh ding, vannoiya natohna chu phongchang tah a, nachalpang uva hung kilahna ding nikho chu tuhin ahung kipan pan tai. Temptation, lhepna, attack tamtah hung ding ahi. Hichu tunia imasang uva hi idou diu tamtah um ding ahi. Tunin Pakai houin theng ihiuve, amavang leiset a um nalai hijeh uvin. Backslide thei, ahivanga, kamichonpha chu atahsan vanga hing ding, anungchon vang le kalunglhai lou ding achunga ti. Tuna nanungchon jing keiya, ahiloule chonset nabol jing keiya le kikhol phan na. Tuna chonset bol jom ho chu Pathen cha ahi ngai pon ahi. Accidental liam thei e. Ahivanga, tuna Pathen chate ho chun chonset abol jom pouvin ahi. Ajeh chu alungsunga muchi aum jeh chun. First John bung 4 langa. Tunin chu jouse hi ihetsau ahi. Pathen in eivil uva eiumpi tengle, tunin chonset bol hih uvin. Kithuh jing uvin, ahiloule, kamin in tao jing uvin, tina ahi. Akhutia le tunin kachate lhendoh nahiuvin, veuvin melmapan vannoiya natoh ding tamtah phongchanga natoh ding ahi. Hichun tunin mitmu changtah le chalpanga hetthei ding tunin hung jing, ahung kipan tai, akipan tai ti chu. Akhutia le chingthei tah in um ute tina ahi. Hichun hiche chungchang thu a hin, thuphon a chun, lai thu hi ahin sei chun, kei jong eitongkha le jingin, mitlhi tampi kasengin. Ajeh chu, Pakai dinga themkhat khat ithoh ho pi hin in tongkha ji ve to. Nati hi va. Igenthei na ho hi Pathen in lhap lungmong a le lha hung se chu na. Ami le lhem ding hung talou, tuchan geiya in a jong kholai leng koima um talou chu. Igel tamtah um ta chu na. Pathen in sempa ni hung lhamon chu nomai chu la. Pakai, neivil thei hi. Kakipah e, kalungdonna ho, tunin, kalungkhamna ho jouse, nangin nasei chen tai ti chu. Anop dan na. Hichun tunin, ipi jeh a Pathen kouna aw, ipi jeh a ijah thei lou ham ti hi, kahin sei kit e. Bible John bung 10, chang 27 sim a le, keima kelngoi hon ka aw ajauvin, ken jong amaho kaheuvin, kanung eijui uve, hallelujah. Ipi jeh a tu chunga hi Pathen aw ajah thei lou ahi da, nagel kha uvam. Kelngoi ho hilou ahi. Nethei uva. Pakai kelngoi ho, Pakai in akelngoi ho ahen. Amahon jong kei eiheuvin. Kanung eijui uve ti ho chu eiho ahiu chu. Ipi jeh a jah thei lou. Kelngoi hilou, kelcha chu. Keltah. Ahilou le bong ahi diu ve. Sakol ahi dem. Sanga ahi diu ve. Ajeh chu Pakai in kakelngoi ati le chun, tuna kelngoi chu apupa nung ajui chu la. Apupa mel ahet chu la. Midang nung ajui ji lou pia. Kelngoi te ho ching chu. Tuna apupan alamkai chu la. Tuiveina muna apui ding jongle, gul le tang um am ta ahonpeh chu la. David kelngoi chingpa chu ta chu bol chu me. Tuna kelngoi sukha thei ho chu tuna ahonpeh chu me. Hallelujah. Tuna jong ipa uvin tuna eipui jing u hi la. Tuna setna thina thei manna thei la, accident na thei la Pathen in. Tuna atenggol a eihon u jing u hi la. Lhagao gilou la jong eihon u hi la. Eisunna thei ding ho la eihon u hi la. Tuna neh le chah jong eivah jing u hi la. Hallelujah. Akhothei le Pakai aw jalou ho hi, tuna ama mite hilou ahi ti chu proof chu la na. Kakelngoi hon ka aw ajai tile ibola jah thei lou. Keiman amaho kahen, ken jong, amaho jong kei eiheuvin. Ka aw ajai uvin, einung jui, kanung eijui uve ti ta hi la le. Ahile Pathen ama tah vannoi leiset sempa, nang nasempa hunga, thilha ahi ti ho chu, tuna hi pengthah lou tina ahi. Eiho pao a. Chule khulgil lou ti, ti kit u te. Tuna pengthah setset ho chu hung ahipon, avelha a Pathen hi himong nam tia, hechen ho ahung le, amu chen ahi, hallelujah. Ahivanga chu, ahung jouse chu, connect um chu na. Ahile, tekah nan gasei inge katin. Amilim in phone ichoi u la na. Network umlouna khu mi toh nakihou thei uva. Network um talou. Wi-Fi jong kitoh lou. BSNL ham ahilou le, adang dang ho jong tovar um talou. Net bihelna khu phone kabol le, ein houpi e ti na um vai. Kaloinu toh, nomtah in kakihou e ti na um kha uva. Umlou na, angol pen in jong aumpoi ti. Kihou thei lou chu. Ahile tuna hi Pathen toh connect lou ho chu iti ba kihoudoh ong. Kijop lou chu la, antenna namat jou lou ta chu. Hilou ham. Wi-Fi kitoh lou ta. Net umlou, network beina. Network um teng le chu connect hung um ding. Pathen toh kiguijop lou ho ahi ti proof nailou ding. Eiho hi, tahsan hi pastor pa toh kikop ngen hi jeh uva, itahsan thei lou. Pastor pa vangam a che le kei jong kache ding ti ho loi hi ve. Tahsan hi in, adih poi ti ho, tahsan ho kaseina ahi. Bible pom ding ahi ti hon, langa Pathen aw hi adih lou ahi ti ve. Bible jipa aw ahi bou ve. A Bible kijih a nang najui lou le ipi ban natahsan ding ham. Nahinnan ajo lou ahi. Achonnau phat lou jeh in, kahenga hung kile thei pouve ti ho chu ana hi tauve. Mika lang chu sim uve. Rom bung 8 chang 16 na hin, Lhagao chun amatah in eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu ihetsah uve. Hallelujah. Christa Lhagao neilou chu Christa ahipoi. Akhuti le Lhagao neilou chun iti ba het thei dem? Thutah seilou ho, chonset a lunglam hijo ho chu, iti Pathen aw ja ding ham? Akisih ngai hi. Tunin veuvin, seiyin kate, Kaidong pipu, Jakai chun, tunin meithai lengvai chaga ho, sum neh gu anei e. Aneh jouse chu tunia hi, ajat lin lenge ati jeh a, Pakai hiche na hin huhhingna lhung tai ti thei bou ahi. Tuna i gam uva, neh gu chah gu ho jong Pathen hilai mun hi atahsan thei lou ahi. Ipi jeh in, confession abol pouvin, building anom nom akisah uvin, sum gu nehnan hinkho mang uvin, Pathen atahsan thei tapouvin ahi. Ipi jeh in, amavang itobang in chonsetna gitlouna nei henlang tolthat jongle, Pakai a kisih ho sese, Pakai aw aja tauve. Hallelujah. Ana tepte tang o. Hitobang thenna lou. Thenna tailou in Pakai amu lou ding ti chu dih ta chu. Tu chunga hung kiphong hi Pathen hing jing ahin. Tuna thenlouna, neh gu chah gu, ahilou le kitah louna, chonset bol nom ho le, tunia hi, mi thina ding bol ho jousen, alung ahei thei pouvin atah den tauvin ahi. Ahung kileu ngai e, sochatna dinga, tuna ama abel ngai e, Pathen hatchungnung ahi, thil jouse bol thei ahi. Akhuti le tuna nakile thei lou le, amin a Christian nahin, pengthah lou nahin, Pakai aw najah thei lou hin, kelngoi nahi pon ahi. Tuna min asei jeh a hung lou nahile, nangma tah hungin. John bung 4 chang 22 tam chun sim leu chun. Chang 42 joh ahin. Samaria numeinu, tunin Pakai Jesun akihoupin. Achonna jouse aseidoh pin. Ahile chua chun nangma themgao khat nahi atin, amun themgao ati e. Achaina chu Messiah nahi ati. Hallelujah. Amu masa chun themgao mu amu ahi. Themgao khat hi dinga atahsan ahi. Amavang abana achonset jouse aseidoh peh a. Ahina jouse aseidoh peh a. Kicheh tah a, ahetchet phat chun nang Messiah ahung dinga kiseipa chu nahitai, amu chen ahi. Samaria khopi a alhai in, tunin Messiah tiu chu hi khat ding ham, hung veuvin, hung veuvin atia asei lai uvin. Tunin ven sopite ho, mipi ho chu ahung tan, ahile, Pakai Jesu chu amu tauve. Numeinu jana hon asei a katahsan ahipouve, keiho tah in vannoi huhhinga atah ahi ti, keihon kahung mu tauve. Hallelujah. Hisang gagel vo sopite ho. Numeinu sei jal a, Jesu hung mu uva, numei nangin nasei ji ahipoi tiu chu lunghan um di dan chu na. Hello dam. Na hisap kha uvam. Na ngaito kha uvam. Nangma sei ji ahipon keiho tah in kamu ahi. Hallelujah. Tuna amaho tah hung ngai chu la. Hilai mun hi aphotchen ngai chu la. Amaho tahsa tah hung a, athu kisei ta chu la. Aja soh kei ta chu la. America langa jong hon jong aja ta chu la. Aja ho sese Delhi a jong hung ta chu la. Nang ipi jeh a naja thei lou? Na lhagao Pathen toh connecting umlou jeh. America ho, Singapore, Malaysia, chuteng le Norway gam a um hon jong aja uve. Alhagao Pathen ahet jeh in. Akelngoi hi jeh in ahe uvin ahi. Tuna nang nahet thei lou le, kikhol in kati ahi. Na pengthahna assurance of salvation umlou ahi. Rom bung 10 a khun, ama chonphatna abol ding agot ahin, alung uva chonphatna umlou jeh chun, Pathen a, achonphatna, Pathen a alut tapouve ti ahi. Amaho hina abol doh ding agot jeh uvin. Tuna leadership jeh a, tuna kipe thei lou tamtah um ahi ta. Tuna hi leaders kiletsah jeh a, hilai mun hung nom lou jeh a, Pathen a pengthah lou ding ta, apengthah lou jeh a chu tunin hung pengthah u le pha ding dan ahi. Sei sei leu hen. Sei ding tam in. Kisei lou lai hi. Hijeh chun tunin gel u tin sopite ho. Tunia hi, Miriam in, o, tunia hi aphalai tah a kilhen ahi banga. Tuna inam pumpi lai tahsan hon, aphalai tah ilhen tah jeh un Pathen thangvah in um hen. Nangho sei a katahsan ahipoi, keimaho tah in kahe uve, Messiah chu ahi mong mong vannoi huhhingpu dinga hung ahi bouve ti katahsan tauve ti chu. Hallelujah. Tuna jong Nahung louva, nangma tah in nahung khol louva ahile, mi seiman in, pastor pa seiman in, houbung lamkai seiman in, bol tahih in, navangset uve. Keihon kamu tauve, miho seiji ahipoi, keiho kache uva kagamu u ahi. Hallelujah. Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Taona namang kit utin. Inam mite ho, muntina pengthah lou ho dingin natao utin, nam sepai ho dingin tao utin, tengle CSO, jat chom chom ho dingin nataopi utin, tengle Pathen in laiya mi tikhom ho hi, kingailutna i kankhom uva, Pathen umpina kidang tah Pathen in ilah uva natoh jinga, lasa ho, tengle thil jakai bol ho, tengle taona tilkhou, taona lamkai ho ahin, la lamkai ho, Pathen in angansi ho, bonchauva hi, kilungkhat le thanom tah a, pan ilah uva, Satan gal ijo theina diuvin, khat le khat kitaopi u hitin, achaina hi, Pastor Seiboi hin nei jing hen lang, hichu hin tin tuni hi, khatvei cha jong nading doh kha hih uvin. Bonchan Jesu min ding u hitin, hallelujah. Vei thum khalkhal tilouvin, vei sagi khalkhal tilouvin, kasei jat jat chun sei uvin lang, chujou tengle, itao thei dan dan itao kit e o. Khat, ni, thum. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!